Hallelujah. Good morning, good morning. Greetings and shalom to you all in the lovely name of our Redeemer, our Lord, our King, and our God, Jesus Christ. Hallelujah. Ia e toi o whalofa ma whātalo whātu. Suafa ma malu o tātou o li o Yesu Keriso. O ia lava wa fuai. O na tātou toi mō fuli nei tai a fau. Ia malo a fuai lau o maua. E le malefu mai, ma le ala whai mai, le manuia, ma le malosi. O na lana tau singa wha pele pele. E le ngata ilo tau soifua. E wha pe foi lo mātou wola. Ia alo mai o le ala amtali. Fuli tātou pol kalamba. I le nei tai au. O le lalolangi ma mea ua tumu ai, o ai o ia. O le atu lau mai o no ai. Wa o ia lava na whawaina ai lunga o le sami. Ma wha mau ai lunga o waitafe. The earth is the Lord's and all its fullness, the world and those who dwell therein. For he has founded it upon the seas and established it upon the waters. Hallelujah. Blessed be the name of Jesus Christ. And we thank you, Lord. We are so grateful to you this morning. It's a lovely morning and a beautiful morning for us once again. Hallelujah to you. Whaftai tele lo walo fatu noa maluanga lele. O lea ua mātou toia uria manuia. Ia le whapoponga fo i aso whaitau o la mātou wholaunga. Ai maisa aso whaitau o la mātou au nanga. Ia tu maupe ia te oe lo lava vi inga. Le wha manu mar whanetanga. Nei maso umai whavavau lava. Ia mātou wala au foi ma le ngang wha aloalo ngang pa ia. A fia mai se ia wha ia ina le nei por kalama. Wha manuia foi le nei awala visota inga. Ma wha au uina la mātou wha soa. E lia sufi foi loto ma nganga la au pa ia. Wala mātou au nanga foi whatasi. Mo oe malo malo. So ina i mātou le toto le tamai ma moe le nei tai au. Tora wapi la wangelu le mene. Ia wha manuia foi so stasi. Ua mawhaina mō le amano mātou te mafutai. Ia i ua le nei por kalama le manuia ma le fia. Fo iei le vi ingai ato Yesu lo mātou ori i le whaola. Amen. Amen. Praise the Lord. Yeah. Au surata to pese fia lea. I will sing unto you with joy, O Lord. You are the rock of my salvation. Amen. I will sing unto you with joy, O Lord. You are the rock of my salvation. Come before you with thanksgiving and extol you with a song. You are the greatest King above all. You hold the depth of the earth in your hands. I will sing unto you with joy, O Lord. You are the rock of my salvation. I will sing unto you with joy, O Lord. You are the rock of my salvation. Come before you with thanksgiving and extol you with a song. You are the greatest King above all. You hold the depths of the earth in your hands. I will sing unto you with joy, O Lord. You are the rock of my salvation. O te pese aire, ai lo wana, na ole papa, lo ola tanga. Ifo atu nei, sisi I oli, batu ora uvinga. Ua sisi oi, I atu au, te matau pea o tu yoruma. O te pese aire, o lo wana, na ole papa, lo ola tanga. Te pese aire, o te pese aire, ai lo wana, na ole papa, lo ola tanga. Ifo atu nei, Isi I oli,
Matu o lau mi inga ua sili sili o I atu au te matau pea o tu o luma o te pese ai nei Oi lo uanga nga o le papa Oh, I will sing unto you I will sing unto you with joy, O Lord. You are the rock of my salvation. Come before you with thanksgiving and extol you with a song. You are the greatest King above all else. You are the depths of the earth in your hand. I will sing unto you with joy, O Lord. You are the rock of my salvation. And I will sing unto you with joy, O Lord. You are the rock of my salvation. Amen. Amen. Ja, pese fia Ove merkala risi me uringa puto no puto. Praise the Lord akako. Pe okay pe fale okay merka ura so pe vela pe maruru. Ia pese fia Pe lavar fasoa pe le lavar fasoa. Ia pe kinga lo kingo pe le akoko foi lo maros. Ia sing praises, sing with joyful. Rejoice in the Lord always. Pe on foi meltala le apostolo. A o vai, ia on o malosi ai la. Amen. Ia le ali, ta lo fatoai tatu ainga. Le foi tai ao e ua malifua mai mar fai mai tatu mafuta. Ia sunga ya pasta fiteli le mana mar foi toi anu na au kilani. E vi ele ali, be foi ia mato tu finge. Ia ta fao ngā ni su mai Tacoma Washington. Praise the Lord sis, malo le ar fai mai le ni tai ao. Ma so for tua ya malu fae mai St. Mary's ya viele li for tua wa mali fu mai manuia mal malos ya ma se vo so pele ya se wa muri fa tonu leota ya maro para maro la fa mai ni ta ya a to mafuta foi I le nei foi au nanga amen praise the Lord ole ta maro sila mo ta to ni ta ya sta mafutanga malu ta ya fa le nganga e fa autula I le salamo salau martasi lon fa upelua fa pela le tala fa salamo ta vita e ona le peselea fa pea o te fa auta uta I le ala e sao o ona le lei e te fio mai e a fea ia te au o te savali au ma le loto sao I te tonu o loo fale amen o te fa auta uta I le ala e sao ona le lei e te afio mai e a fea ia te. O te savali au ma le loto sao I te tonu o loo fale. I will lead a life of integrity in my own home. I will lead a life of integrity in my own home. Malosi ke le upune. Very strong words for us as father or mothers, as parents. Ia po tonu foi o le kalesia. O e ta ulava ia sunga fa fengainga mal falitua o matua fa le anga I te tonu o le kalesia. How are things at home? O a mai lo ainga. O a mai lo ainga. O sidi le au foi na nofo ma fo I tatou matua ni staimi. O a mai lo whanau. O a mai lo whanau. Ia I fo le anga na iskemi. Ala me la asu e mei fua ia lo ainga ma la oi. Fa ai lo ainga. No, it's a challenge for us every morning. E ao na mafo faumati tilo pe I tātou. Langa e ao ngā mea sa tutupu I te mutuana. E a vea ma le sona tā ua mo tātou. I le tātou malanga. Ai maise o mea. E o whaafela vei o leo langa e o mai. A manatu iei le peselea. Peselea tu se tā vita. Ai e te manatua ma umanatua. Ina ua umana na tala noa le perfecta na tano ia tā vita. I le mela na tupu I le a vā uria.
Ona whaile o le tala na tano ia ta vita. O lo ta ua le lua Samuelu ta upusfuru lua whai upusfuru. O le nei, e le mawai le pelu ai lo a inga e wha mawau. A ua e wha ua e wha le mi ngao ia tia. Mau e au maia le awa uria le sa e ti e whai mau awa upu ia. O upu le nganga pa ia na tuu tu tonu o le loto na tano. E tautala ai le tupu. But the sword shall never depart from your house. Ai whafonga ia. Hale ma tala o le tama, ma u le tama, le tina, por fai fe au foi male kalesia. On mele le kupu kongu le ao o yakako. Kala le fe mai e le ma vai le pelu ai lo a inga e fa va. O longo winga e misa e fe ka wa ia e ka ko ke manga kua e a inga mangu u sa mo ia po ngisi FPV fieri le mele o le misari. E ale ngaka o misa upu, o misa I fanga, o misa I fangua. E misa I koiki masinga uma o le court. O le fama singonga. E wa penga wala e o ke le lopo wa penga lau whanga hu po le ale kulanga o yelu aringa wale fasili le. How are things that o a mai meo lo tutupu lo wainga. It's another day for us to work, to serve the community, the nation, and even the church. But the challenge is, how are things at home? Weba ye le makau kia le mea le se kauang ko ilalo e kupure. Mea uma kau le vanga au e o le kamau a inga ngonga maua langa o le tu sia le history o kamaloa lea malana whanau ina ua whai le fale o le tupu ma le malu malu. Le whatus tu sanga le kupe o marikemi fikus furu valu milionga paungi le kau o le aulonga maua e ngā fuafua iai ngā ave ka vika e whai e solmonga fale. Mai wale ke leo o le wealth na stoa e ta maloa mo le whainga o le malu malu o le atua. Wanga o ngoilonga loko I le ringa ke fia whai e fale mo ia. Ai whai mai le upo le atua le ke le o oe. Oi, o loa kari e solmona langa o oe. O le kangaka kau ua koko lima. O le wika la o le tana. Ai le vai le pese ese le manga mai. I will lead a life of integrity in my home. Me le ese le kaua I le soifuanga o kākou. I lau au nanga. How is your integrity? O a mai lo whai mea sao. I ko kongo le ainga, ko kongo le kālesia, ko kongo le akungu, o le community maso se mea keri ai. Kwa ko vai le kele o meo I kulanga la meo kalonga. Kele ia meo le match fix. Meo kalonga foi e o mai ko kongo. Lawa I loa la uri ia lau ke oninga kalapu ke kele, kalapu soka ke kele foi I le larolangi. O mga kalango I kua le kaungu unga ka alonga. O ku ila lau fwani I le controlling ar ka alonga. Ia le nga kala I le soka. Al kele foi o isi ka alonga langa o mori mawinga le kele o me ke ia le fafu o se o koe fai inga se au la sa mai ka winga le lei mar ka. O le winga la le kala. E mea ka ko ke play around ai and yet ki ngā fi ngalo le tua. Vai mai le mele nga whai kama e ko inga le tupure. Tupo ta vita. Wale alu ka malo ka ua. Ai o le au kau. Au sau ki kilo aku wa ko singa langa va ai le whawhinge o lai wha malu mai o ilo le whale. Wala ki kilo mai lunga. Ia wa very attractive kele. Or the reason why o le mea le kupu I so se ka malo so se ka ngaka e o kupu mai ka ko. A o le mea lai mafua, sa le kaunga kupu, pe anga wha pe sa o le mea iai. He was in the wrong place at the wrong time. Se se le mea kuai, se se le kaimi, langa sa kaunga le kaua. So se kupu ai, aso lao I kaima le whenga kuai. Po whea ma si I ele au kau, e ia. Ale la waru le kaua. Ale o ki kilo akua, esel me lau mai. O ngā nure langa whea ia mau kua kupu, ia sola, e sau lo le male le ngar kupu, pungo ngō umakaka, I fo umakaka,
Alu lola a mai lola ia o fale intercourse. O ora le ke mi o manga oi. E get rid ia iskamaro. E o avere le ora kamaro I o e mai uri e ve fa moi mono ko. Mo le si ora no ngolo. E fa piko mo uri le front line. Ya ora ka unga le ka ki silfia ko silfia ka nga okiri ia iskamaro. Hoki inga, o vai inga saurona I mo kangi, kangi whakai ko yo. Ia o feta laile nga nga o le tua ia na tano e sa e whasa o le mea. Saurona nga kango whai e whaka oko. Or ka ngaka se lau nga mamoe, maraka malo makiwa e kasila nga mamoe. Wa sia le fale o le kanka le se lau nga mamoe. O saule o le kanka miliongea le sa alu a mwile mamoe kasi eska malo makiwa le. Fai eile le mea aia alanga malo. O nga fai maile o kalanga ka o ai lai ka kaunga fasale. O ai kawika. Fasioki le ka ka mahu oha. Fasioki le ka ngaka nga se lau nga mamoe. E whenga sa. Awa ke ika malo le liu o le si page o le story. O ia kongu a le whakakau. Ia nga kangi whakaika iola ia. Awa ar kalawe mea. Fiku aso anga pongi. Ele ola ka mikiki nga whanga o mai lang mangawa. Ele ola. Ia nga wa ia kuna ona ori ia. So le, o wha malu kaka, ma kuio nga la e kupu, o sa ngoforu ngore la ai, ma whai e, ma whai langa langkau mawhkanga. E lei whati ngā ina o ia e lona tamā talu ina tupu mai. I lona whai atu, se ale mea wa e whapeai, o ia fwoi wa au le lei lona tino, na whanaua o ia o le tua o ia o Absaloma. O re kala lea, kusia le mo bua tupu mo mtau mo whai upe ongo. Kala le kakale ngo ia ato nina, o le sia ka li I leo ka vika. O fōua kakale maro, whai ngo fō whakawale vale, wha piko I luma le lima sfuro fika fika, o fefe si ka I ei ngo fōra ka maro, e I kanka ka mo mo o luma, whai leo kau. Ia I le si kama ua alu on whea, ua rape le sionga fo finge, they all have brothers and sisters. Mea voi lenga kupu ia Absaloma, fo ua foi le malo, ave ka ngaka, vai I le mea ua kupu. Ia kala le losa mwelung ta upa sulima whai upa korisu whemei. Warua ta vita le maunga o rive o lo warua e ai matangi. Malona uru o fitia. Warua e lava o ia ua le wha sewa e ina. Whai la e laro ling sewa e. Ar makua ma a le mea. O kai mire ringi au ala ka e au ala pefu wa so la kwa. Mai o le nuu mo foi ua ia te ia. Ua te itasi mo fitia o la to uru o la to ua e maftangi si whan. Whai ua o inga muri umu hakuering. A lenga nga sau Absaloma e sau e kiri nga ia. A le ua nga au kau, mau ako la ua nga o turi. A la nga malo la vea nga la, au mau inga, au mai nga. E kau mai la kala ua oki Absaloma. Ua whaapea la nga I kamai o le au kau kau. Ai o se la ko fia kere la whai ua oki le kaka lea, nga o e fasioki le kupu. So le a kangi au e ue kaka ma sa e iyo nga lava. Pela kala wanga le e pei e makua maua lunga le wa aia kaka. Oi Absalom mai. Ka fia oki e sui ai oe. Whai mai kiria mga kua ngai kamai anga oe avele e turi kaka. Mai sore, ai ang kako fia oki o ngo wingai fia kupu. Ai vai or kaka le anga ave ma fili. Nga mga e destroy langa whai langa pule anga male malo. Ai vai ore ua kangi inga woki ka mai kikile. Arka ngaka le anga. You know what? If you succeed in your career and fail at home, your achievements will be hollow. Pola le kele o mea le leie ke maua I whawhako o lo whale. Ai ale anga kongoro loko I whale. Kua maka ngā ngā manguia. Kua maka ngā ngā kauhuunga. Ka ua le vaai le leie o kongoro whale. Pai whalongo I le upur ka māronga whai. I will lead a life of integrity in my own house, in my own home. Ele I le leile ka unga. Pai no fo I le inga
ua malamaloa le whaakawhanga se ngasi le kupu. He rei kausia ila nā vā, malana whanau. Ka kausia le si kenge, ve me o le kenge, o le teine muri, o le kenge lale lei, o mamai on kausia, wai ua le kapa i longa ko o rua malanga whangau, a le ua mai kanga ka ese kausia. O le winga la o le tala, maua lunga me whainga au sia tātou. We can achieve higher, many good things in life. Ai a le lei ko kongo le loko whare. Ai fo i mai lai kausa pelu tu lou le ngangana, le whangau. Lai pisa aku le whangau. Ai fo i mai wala wai whafo le whangau. Kua whare kongo. Na maliu stasi ali whai au ona ngā solo atu leo ka māloa lea kai kai ila sau nginga mai ia le kale sia tina atu lea vanoa le nei. So stasi i whai sang mori mau. Mo lima sfuru kanga e fai mori mau. Ar kanga muri muria. O kala la kanga fai ni fai. O le makua i au ngā or kanga ka. I le community male kale sia. I a inga ka i kasi. Testify ka ngaka i le kausinga ma le vainga i le ngaka i kupe o le kaimi o le ola le fai au. Nga kui ngā ku e la ko ke mafukai. Sawa e la ko problems. Ma support ia la ko ainga ai sa lor ka muri ya mai mai o lo ngo va kara benga. This man is my father, my real father, and I'm the only one, the only child fa makara ka malo le se mama fkanga marko inga le a le fa kwa uronge le ke leo le kaimi ngalu ko inga le ngale mo se mama fkanga o le vai nga o ko o ko singa o ko vai le manga ia nga luanga nga face ke mano le ko singa le ka le sia ma le community ai sa u longa ka li imongi fa mai ele e so nga kai mi ma ke le yo me nga o manga o ai ele i ma fainga kupu ele i fainga maua la nga le sa spend longa kai mi mo ko o le winga la fam talang ele le nga la au nanga na fai le community ma le ka le sia. But you need a quality time with your children, with your own family. E te mana o mia se taimi le. Ai e te ngata sili o na mori mau i le matango fia lo so i fua malaworo. O lo ko rua malau whangau. Po lau whangau ai maisea i lau whangau. Koe whai la le kala i le salamo le. Salamo se lau markas whai upe lua. Vai vai le manga i o whai o te sa vali au ma le loto sao i lo fale. O te wha au tauta i le ala e sao ona le lei. E te fia mai e a whea i a tau. O te sa vali au ma le loto sao i to tonu o lo fale. Ea mai la oe. Ta mā, tina, sunga i whawhea ngainga, ma i whautua ma tātou uma. Iwa pe vai whanau. E le ngata lai lo wainga, a to tonu o le mālo. E le ngata i le mālo, a to tonu o le kalesia. How are things at church, at community, the nation, and your home? Mai. Ia o le lui taula le mo o e ni tai au. E whaafunga mai tātou mafuta. O whea le te anga i ai. Whea le te alalai. O le ala unga ruenga lo whai. Te fisili. E le anga le te fisili. No foi lalo mo te mafofo. A whai o manuia. Praise the Lord. Hallelujah. Ai a whai o iei ni vala o tu tupu mai. Mani whaafela vei. Ia. Te sara whao. E ti mata le upenga to e whau. You're never too late to start again. Amen. E le tu ai ona to e amata. Tele tangata na to ulu ma pala lasi. Ai na mawhai ona to e pick up. Ina ua tu watu ala to loto i le li. Ma wha maua lalo. Ona to e atia e le ama ua ho otu e. I le manuia sautu alasi. E le iwa ai momo e o la to mata. E le tala ta maroa whai mai o. O le nei e le mawai le pelu ai lo a inga e whawawau. A wawa e whaare e mi ngao i a tau. Maua e au mai ale a wā uri a sa e ti e whai mauama. A vea la leo langa o to ina o ta vita. O le tupu tau ta ua. O le na whai ai le upu le ari. O maua se tasi. E pei o lo unei loto.
E ui le wala lo le mea na palasi ai loa wha mauralo. E loa salamo, pau na le mea le tau ta ua i te le tangata nei. Le mata ngā ma le tūlanga ti ngana o iai lona soifua i lumo le atua. But he knew how to repent. Salamo ma wha mauralo le toa. Ona wha manuia le i le. Yeah, may the Lord bless your hearts. O fele te ile ngā luenga ile ainga ile kālesia. Le tau singa lo ainga ma lau whanau. Lau au unanga ile malo ma le atunu. Ia whapena ona whaauta le rei. Ia ma whaia ile me ngata ai lau ma tau ile atua. Ina ia vi ia Yesu ilo wolanga. Whaftaita mai le nei tai au. E whamanatu mai a te mātou. E ao lava. O no mātou tutu ma toi wa ai ifo. I lo mātou loto i whale. O whape i o na tausia mātou whanau, ma ai o mātou ainga. O le kālesia, ai maise la mātou au nanga i le mālo. I au anei te tupu whanua le mea na tupu i lau au na. Lau au na e mātou tia mea tupu ai. Au se tangata i loa whamau a lalo masalamo. Malu watu ma le loto ruti mo moi o i o numa. Ia wa vea lava malu i tau i ai mātou e le ngata le nei tai au asu uma. I le iau mātou wa ai te toa. I le tau singa o whanau ma lo mātou loto i whale. Ia uane e ni vala e ono a whaina e la mātou au nanga i atoe. Ia whamanuia i le auso le aupa ia o e o mātou mafuta le nei tai au. Ia wapea fwoi nei whanau i haonga. O ai o maua i ti ngā ma toa tu ngā ona o ngā se ngase o le tino. I mauta malawa whapea fwoi ai o whale mai. La mātou te talo pa i atu. Lau wha malo longa i a teila atou. Ina ia maua le file mu ma le to manga mai whainga tā. Ma ti ngā o ngase o whenga i ai. Ia o nisi fwoi o ainga ua. Ufitia le au pou liuli o na le malanga le maliu ma le oti. Wha mole ia wha maise wha mawhana loa nganga i ai latou. Ia wha manuia mai fo i le nei tunu. I ona te tai lona ta mao ainga lona ngate whale ma lona atinae. Ia wha pena ona maua ele nei atunu malona ele. Manu ia ua levana e tāpena ina. Ia ele ngata i te tai. O le malo, maisi o te tai o le kale sia mo on tangatanu. Ia le whapito le mātou talo mo Australia. Whape New Zealand, Samoa, ma le lalo langi atoa. Mana tua foi lo no Israelu nei tai ao le ali ie. Ia iei pele file mu i Jerusalema. Ai maisi o pā ma le ai atoa ma le nua atoa. I ona te tai ma le malo. Ia whapena ona vi i eilo sua. Whai ona mātou te tālo lea i le nei lawa aso. Ia uali tia oe me uma. Ina ia whai wina le manuia o le fia ma le saonga le mua. Fo i eile vi inga ia tau Yesu lo mātou a li mo le mātou whaola. O e ala to ele mātou te tālo. Amene ma amene. Praise the Lord. Ia la le li ne aso. Aftai fot mafuta mai tātou ainga. Ia whenga i whea mtiute. Ia tua ia Miriama Soda. Ia ves fo ile ateri ia eti su a friend. Ia si mātou to fine a tā whaunga ni musu. Mai Amerika. Te koma Washington, ia pe foi di tua fine Bella Swanka, mai Melbourne, ia fatua ia malu faea, ia mai St. Mary's, mai se uso ia se wamuli fatonu leota. Ia pasta ua pau tui ma le fatua ia net, ia morning, pe foi pasta matamua al sana, alo, tai ao le ar fai mai. Ia mai se le fine Shalom o Poua, ma le fine Dolphy of Veiki Pans, ia o mafuta ni tai au, ia foi pasta fiteri le mana ma le fritua, e ma se uso ia tocha masanga e fu mai Gold Coast, ia patai ma famta langa ina nei le watu le mata wai, sasi sa mafuta mai, may the Lord bless your hearts, in Jesus' name, amen and amen.